Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya dan kali ini kita sudah ada sebuah notebook Acer Aspir ES11 atau ES1131C3V5. Jadi kendalanya di notebook ini adalah tidak mau booting, dan ketika saya coba install ulang berulang-ulang kali dia masih gagal ya, gagal diinstal. Ada warningnya itu yang mengatakan bahwa source filenya korup atau kemungkinan korup. Padahal di di bootable-nya itu saya gunakan untuk install ulang di laptop lain, nggak masalah. Setelah itu saya coba cek harddisknya, saya lepas gunakan enclosure ya, atau casing harddisk eksternal. Saya cek sentinelnya masih 100%, tapi ternyata setelah saya coba pasangkan ke laptop lain, saya install pun masih tetap gagal. Dan saya ambil kesimpulan bahwa harddisknya itu sudah lemah. Jadi ketika dia beroperasi panas, nah itu baru muncul errornya. Untuk itu laptop ini jadi kesimpulannya, atau notebook ini kesimpulannya harus diganti harddisknya. Namun saya di sini lebih memilih untuk menggantinya dengan SSD. Tentunya sudah saya tawarkan ke pemiliknya dengan estimasi biaya dan keuntungan atau kelebihan menggunakan SSD itu seperti apa. Dan user pun setuju, pemilik pun setuju, akhirnya saya eksekusi. Jadi kalau dinyalakan seperti ini karena sudah gagal install ulang ya, notebooknya masih menyala dan masuk ke recovery. Tapi ketika diinstal dia akan gagal. Untuk itu kita langsung ganti saja harddisknya menggunakan SSD. Di sini saya sudah ada sebuah SSD Adata SU650 SATA 2,5 inch 6 GB per second 120 GB. Saya memilih ini karena ya bagus, dia sudah SLC ya, jadi pembacaan datanya jauh lebih cepat timbang yang lain. Saya merekomendasikan dua SSD, satu Cleve dan satu lagi Adata yang sudah saya coba dan terbukti awet dan cepat. Oke, langsung saja kita bongkar notebooknya. Namun sebelumnya, bagi kalian yang belum subscribe dahulu biar saya semakin semangat buat membuat konten-konten servis laptop lainnya. Oke, langsung saja kita bongkar. Dan yang perlu kita perhatikan, kita lepas dulu baterainya. Ini berbahaya ya. Kalau tidak dilepas bisa konslet, ada yang jatuh ke sini. Kita lepas dulu. Untuk harddisknya kita lepas dengan narik seperti ini. Lalu diangkat dan ditarik ke belakang. Ini tidak ada tidak ada case-nya ya. Jadi hanya diselupkan saja. Lalu kita akan ganti SSD-nya. Oke, kita pasang seperti ini posisinya, tinggal masukkan saja, selup. Nah, seperti itu. Lalu pasang kembali casingnya. Dan langkah selanjutnya adalah menghidupkan dan menginstal Windows ke dalam SSD-nya. Kita nyalakan dulu, kita cek BIOS-nya dengan menekan F2. Oke, sudah masuk ke BIOS. Kita lihat settingan BIOS-nya ya.
di boot menu. Nah, boot mode-nya itu EV atau UEV. Nah, jelas ya. Oke. Baik, dan berarti kita harus menggunakan bootable UEV. Nah, ini HDD-nya udah ada ya SU650. Oke. Ini kita menggunakan Windows yang UEV. Kita masukkan saja ke port USB-nya. Lalu kita restart atau exit. Tekan F12. Ternyata nggak mau, tekan F12 untuk boot menunya, katanya belum diaktifkan ya untuk boot menunya. Kita lihat saja apakah dia akan booting langsung ke SSD-nya, karena di dalamnya nggak ada OS ya. Nah, dia sudah booting ke hard disk, maksud saya hard disk, ke flash disk. Nah, di sini kita tinggal install saja ya. Ini kok nggak mau fokus sih. Oke, kita install saja. Waduh, ini harus pakai mouse, tapi saya tidak usah menggunakan mouse ya, sudah biasa. Saya akan langsung saja next, install now. Kita tunggu. Oke, di sini pilih skip aja. Lalu centang I accept. Lalu next. Pilih custom install. Nah, di sini hard disknya atau SSD-nya itu kebacanya 111,8 GB ya. Wajar lah untuk 120 GB. Sini saya akan membuat partisi dengan klik new. Nah, di sini saya akan memasukkan jumlahnya, itu saya cukup 70 saja ya, 70 GB. Lalu apply. Oke. Baik, jadinya 67,8 GB, sisanya 43,4 ya, lumayan lah buat simpen data. Lalu kita buat lagi yang partisi keduanya untuk simpen data, dan kita format satu persatu, kita format ya. Ini format lagi. Oke, format sudah selesai. Lalu kita pilih drive yang untuk instalasi, lalu pilih next. Nah, proses copying file Windows-nya sedang berjalan. Tunggu sampai ke tahap-tahap selanjutnya. Oke, di sini tinggal pilih do this later. Lalu ini skip saja. Lalu pilih use express setting dan tunggu sampai ke tahap selanjutnya. Masukkan username untuk PC-nya, passwordnya dikosongi saja.
lalu next. Dan sampai ke tahap selanjutnya kita tunggu. Baik, sudah selesai instalasi Windows-nya. Kita akan coba ya. Kita akan coba membuka Explorer ya. Ya, lumayan kenceng. Kita matikan. Kita lihat bootingnya ya. Coba kita nyalakan seberapa cepat bootingnya. Ya, sangat terasa ketimbang menggunakan harddisk. Nah, langsung ready ya. Ya maklum, ini prosesornya masih Celeron dan dalam bentuk notebook, jadi tidak kencang banget karena RAM-nya juga cuma 2 GB. Nah, nanti akan saya coba bandingkan ketika sudah diinstal aplikasi yang lainnya ya.